Pennod 4. Ymchwil i'r farchnad. Croeso i bodlediad Bod yn Fos arna ti dy hun, can llawer entrepreneur ifanc i gychwyn busnes. Pinnau dy fod i'n meddwl am gychwyn busnes am y tro cynta, neu fod gen ti syniad ti eisiau ddatblygu, mae'r podlediad yma i chdi. Mari dwi a fyddai'n dy arwain di drwy'r gyfres 15 rhan yma, fydd yn dy gadw di ar y trywydd iawn ac yn dy helpu di i ddeall a meddwl am yr heriau sy'n codi wrth gychwyn busnes. Rhan o Wasanaeth Busnes Cymru y Llywodraeth ydy Syniadau Mawr Cymru, a'i nod ydy codi dyhead a chefnogi entrepreneuriaid ifanc i gyrraedd i uchelgais mewn busnes. Mae Busnes Cymru, sy'n cael ei ariannu'n rhannol gan Gronfa Datblygu Rhanbarthol Ewrop, yn cefnogi pobl ifanc drwy ddarparu adnoddau ar-lein, gweithdai sgiliau busnes a sesiynau un i un efo cynghorydd mwyn troi syniadau'n reality. I gysylltu efo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ato ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi. Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostia ni ar bigideas@gov.wales. Croeso nôl bawb! Cyn i ni gychwyn, dyma recap bach o benod 3. Wnaethon ni drafod sut i droi dy syniad yn reality a thrafod y penderfyniadau ti angen i gwneud. Wnaethon ni sôn hefyd am y cwestiynau ti angen i gofyn, cwestiynau fel sut ti eisiau gwneud busnes? Fyddi di'n darparu gwasanaeth neu gynnyrch? A'r wers bwysig yna, sef bod tyfu busnes yn gallu cymryd blynyddoedd, ond paid â digaloni achos yn ystod y blynyddoedd yma fyddi di'n dysgu gwersi drwy'r amser, a fydd bob gwers yn rhoi mwy a mwy o sgiliau i chdi ac yn dy wneud di'n fwy profiadol. Yn y benod yma, da ni am drafod ymchwil i'r farchnad. Dwi'n gwybod bod entrepreneuriaid yn defnyddio greddf o dro i dro, ond mae'r busnesau mwyaf llwyddiannus wedi'u adeiladu ar ymchwil ymhlith cwsmeriaid, dadansoddi marchnadoedd a mesur a phrofi manwl. Mae gwneud ymchwil i'r farchnad yn hanfodol, felly paid a roi o i'r naill ochr, achos fydd y wybodaeth geidi yn ôl yn holl bwysig. Fydd o'n deitha chdi pwy sy'n prynu be, pryd a pam. Does na'm rhaid iddo fo fod yn ddrud a fedri di wneud lot dy hun. Pan ti'n cychwyn ar dy liws dy hun, mae'n bwysig i chdi adnabod pwy fydd dy gwsmeriaid di. Ffeindio allan am be maen nhw'n chwilio a chael ei adborth nhw ar dy syniadau di. Wnaethon ni sôn am hyn yn y benod dwytha'n do. Mae'n bosib iddi barn nhw yn newid y strategaeth di ac yn dy helpu di i ddod i ddeall dy gwsmeriaid delfrydol di. Unwaith mae'r wybodaeth yma gen ti, fedri di drio gweithio allan os oes na ddigon o bobl allan yna fysa'n prynu dy gynnyrch neu dy wasanaeth di. Mae ymchwil wyneb yn wyneb yn ffordd dda iawn o ffeindio allan be mae dy gwsmeriaid posib di'n feddwl go iawn a dod i ddeall be maen nhw isio a be maen nhw angen. Paid just a dibynnu ar ffrindiau a theulu dy helpu di efo hyn, achos fwy na thebyg fyddan nhw'n bod yn rhy glen efo chdi ac yn osgoi rhoi'r adborth onest i chdi, a'r adborth onest ma ti angen. Ehangad y ymchwil a siaradau efo pobl tu allan i dy gylchoedd arferol di. Mae'n syniad da dangos prototype o dy gynnyrch di ac enghreiffdio o'r deunydd marchnata ti'n bwriadu ddefnyddio i gwsmeriaid posib mwyn iddyn nhw fedru rhoi adborth i chdi arnyn nhw. Gofynna wrthyn nhw faint fysa nhw'n fodlon i dalu a paid ag anwybyddu beirniadaeth. Mae'n bwysig peidio gweld beirniadaeth fel rhywbeth negyddol. Sbia arno fo fel rhywbeth fedri di ddysgu ohono fo. Meddylia, os ti'n cael lot o feirniadaeth rwan, gora'n byd fydd dy gynnyrch di yn y pen draw. Gofynna wrth y gwsmeriaid posib be maen nhw'n feddwl o enw dy fusnes di, dy frand di, dy gynnyrch di, dy nodweddion di, y gwasanaeth ti'n addo i gynnig, dy USP neu dy rinwedd gwerthu unigryw di. Y ffordd ti'n cyflwyno dy gynnyrch, hynny ydy y ffordd mae di cael ei lapio neu'r paced mae'n dod yno fo. Y pris a dy syniadau di am sut i farchnata. Mae'n siŵr bod chdi'n meddwl bod hyn i gyd yn mynd i gymryd oes pys a yn mynd i gostio ffortiwn, ond paid â phoeni, mae yna lot o wahanol opsiynau ar gael, mae'n bosib hyd yn oed na fydd ymchwil i'r farchnad yn costio ceiniog i chdi. Fedri di gynnal arolygon barn drwy ddefnyddio e-bost neu ddulliau fel SurveyMonkey neu Smart Survey. Fedri di gynnal arolwg barn ar dy wefan ac ar y cyfryngau cymdeithasol. Fedri di sefydlu grŵp ffocws i gael adborth mwy manwl. Gna ymchwil wrth dy ddesg. Hynny ydy casgla ystadegau gan gyrff y diwydiant, gan lyfrgelloedd a drwy wefannau'r llywodraeth.
Hefyd, paid ag anghofio adnabod a chadw llygad ar y rhai fydd yn cystadlu'n derbyn di. Ffeindio allan be maen nhw'n wneud a sut fedri di wella ar be maen nhw'n wneud. Ti angen meddwl pam ddylai cwsmer dy ddewis di a dim nhw. Dyma bedair ffordd fach hawdd o gadw llygad ar y rhai fydd yn cystadlu yn derbyn di. Gofynna wrth ffrind i fod yn siopwr dirgel a ffonio neu fynd i weld busnes sy'n cystadlu yn derbyn di. Gofynna wrthyn nhw am sgwennu am y profiadau gawson nhw ac am be oedden nhw'n feddwl o'r gwasanaeth neu gynnyrch. Gofynna wrth gwsmeriaid hefyd am eu profiadau nhw o brynu oddi wrth rhai sy'n cystadlu'n derbyn di. Eto, meddylia am beth sa chdi wneud yn wahanol mwyn gwella ar be maen nhw'n wneud. Cer ar-lein i gael cipolwg ar adolygiadau mae'r rhai sy'n cystadlu'n derbyn di'n ei cael mwyn gweld pa mor boblogaidd dyn nhw. Cofrestrau dderbyn e-byst a newyddlenni ganddyn nhw a monitro be maen nhw'n ei roi ar y cyfryngau cymdeithasol. Cofia sbio ar y sylwadau maen nhw'n ei gael a sylwi os ydyn nhw'n ymateb i'r sylwadau. Os ydyn nhw'n ymateb, sut ymateb maen nhw'n roi. Sbia o ddifri ar sut maen nhw'n cyfathrebu efo'u cwsmeriaid, achos mae cyfathrebu effeithiol yn allweddol. Paid ag anghofio. Hyd yn oed wrth i dy fusnes di esblygu a thyfu, paid â stopio profi ac ymchwilio mewn i'r farchnad. Paid â cholli golwg ar be mae dy gwsmeriaid di isio. Dydy ymchwil i'r farchnad ddim yn stopio ar ôl y cyfnod cynllunio, mae'n cario mlaen drwy gydol oes y busnes. Gad i ni glywed am farn a chyngor Jordan Bishop o Strides ar ymchwil i'r farchnad. Haia Jordan, ti'n iawn? Haia, dwi'n iawn, ti'n ti? Iawn, diolch, da iawn. I ddechrau, dyda chydig am dy fusnes ac am dy hun? Wel, yn fyw Jordan, dwi'n 24 ac dwi'n byw yn Caerdydd. Ac yn syml, mae Strides yn paro multi-purpose trunks i ddynion sy'n ffito mwy ar y coesau ond yn cadw'r un seis yn y canol. Mae pobl yn gwisgo nhw yn y gym oherwydd y ffaith bod nhw'n gwisgo a maen nhw'n ffito'n mwy o lled ar y coesau a mae pobl yn nofio nhw'n hefyd. Reit, felly oedd hwn yn rhywbeth oedd eich di di sylwi, oedd ar goll yn y farchnad? Wel mae'n problem sydd gen i'n perthnasol, really. Pob blwyddyn o'n i digon ffodus mynd ar y gwyliau yn ha, ac o'n i ffeindio'n problem mawr, trio ffeindio parashots oedd yn ffit o'n gywir, o'n i wastad roed prynu rai oedd yn lot mwy ar y canol jyst i mynd dros yn coesau. So, o'n i'n meddwl, mae'n siŵr o fod rhywun arall falle'n ein gyda'r problem, falle rhywun sy'n neud hyn allan yn America neu allan yn Australia, allai prynu mewn, ac o'n i'n gweld bod neb yn y byd yn neud unrhyw fel hyn. So, o'n i'n meddwl, actually, allai really exploito hyn, allai neud bach o busnes o'i. Felly, nes ti fynd ati wedyn i ymchwilio y farchnad, o'ch ti'n deud, a ffeindio bod na ddim byd allan yna. Sut nes ti wedyn wneud ymchwil i weld oedd na gwsmeriaid fel chdi oedd yn chwilio am hyn? Wel, i bod yn deg ar y dechrau nes i lot o ymchwil, cos i'n meddwl, dim pwynt i fi actually creu busnes, so allan mae rhywun lawr y hawl yn neud yr un peth, allai just prynu off nhw i trwysio problem sy'n gen i. Felly, o'n i dwi'n mynd o gwmpas gyms yn Caerdydd gyda rhyw fath o survey nes i creu ar-lein. Jyst yn gofyn set o cwestiynau i gweld os mae pobl efo'r problem, os di pobl yn gweld angen, ac i gweld os di pobl yn prynu. Ac oedd y response cafodd i'n absolutely overwhelming, really. So, dwi'n meddwl, mae'n rhywbeth mae'n rhaid i fi wneud. A pa mor anodd oedd o wedyn, oedd y syniad gen ti, ond i droi o mewn i be ydi o heddiw? Wel, dyna peth anoddaeth rili oedd e. Sgen i ddim profiad busnes o gwbl. Felly, o'n i digon ffodus i mynd i Big Ideas Wales i cael bach o cymorth. O'n nhw wedi rhoi business advisor i fi ac o'n nhw wedi fel step-by-step guide, dangos fi path clear. Oherwydd o'n wedi dweud dim profiad busnes gen i, o'n i'n gwneud unrhyw beth i'n gwneud gyda busnes yn ysgol. Felly, o pob un camera i'n cymryd, o'n i'n dysgu. Felly, cael rhywun fyna i roi bach o cymorth i wneud, ti'n actually mynd yn y ffordd gywir, oedd yn really helpful i bod yn honest. Ac oedd y bootcamp yn rhan o'r broses yna, oedd? Na fe, oedd y penwythnos just cyn dolyg lan y Margam, ac oedd yna'n really great, ond pobl yn dod mewn yn siarad am profiad nhw, yn sôn am busnes nhw, be o'n nhw wedi gwneud, cam o'n nhw wedi cymryd, a ddyn nhw wedi profiadol really hefyd i cwrdd ar ôl pobl ifanc, oedd yr un sefyllfa fi, falle oedd naill wedi dechrau busnes, herwydd ar y pryd es i ar y bootcamp, o'n i'n pre-launch, so just y syniad mewn cynnwch dy fi, so o'n i ddim efo'r product ar adeg hyn, felly o'n i siarad â pobl sydd wedi actually launch y busnes nhw, sy'n actually neud bach o arian, so i siarad â nhw a cael safbwynt nhw, oedd yn really buddiol, really. So oeddech chdi fel sponge yn mynd o gwmpas, siarad, gofyn cwestiynau. O'n i fyna gyda notepad a pen fi, a ni jyst yn siarad sy'n mynd y pobl yn ei gallu, just i pigo lan tips, really, cos chi methu bod yn sefyll ar red i hun yn sefyllfoedd fel hyn, chi ddim yn dysgu nhw beth, really.
Ac o gennych chi gynghorydd busnes hefyd? Do, ni'n gweithio gyda Chris Howlett, ac oedd e'n absolutely fantastic. Fi'n methu, byddai'n methu efo'r busnes. Di sefydlu heb cymorth o'r dechrau a trwy gyrrael. Ac pob tro fi'n meddwl nôl am dechrau yn busnes, pan mor positif oedd e o'r outset, really, a pob un camau ni'n cymryd, na lle oedd e'n meddwl oedd y peth gorau i wneud neu beidio, oedd e fyna, jyst i roi y llaw yna. Oedd e ddim yn cymryd dros byth, oedd e ddim yn dweud, dyma beth dylse ti'n neud, oedd e byth yn dweud i fi wneud yn y byth, really, o'n i bai, o'n i gofyn, naill ai hyn neu llall pwynt, ti'n meddwl ti'n well, wedyn oedd e'n trafod dros y syniadau gyda fi. So fi'n credu, mae hwnna'n y peth gorau amdano fe, cos fi'n teimlo fel dwi sy'n dechrau wedi wneud y busnes, fi ddim yn teimlo fel mae pobl wedi wneud dros dy fi, so mae pob un penderfyniad wedi dod gen i, ond mae'n educated gan cymorth, gan Chris a Business Wales. A mae'n bwysig i bobl fynd i chwilio am y cymorth yna sy'n ar gael. Wrth gwrs, dwi'n annog unrhyw un sy'n mellyn fyna. Dydych chi ddim yn ben eich hun. Mae'n proses anodd, dwi'n mynd dweud bod e'n hawdd, os bydd yn hawdd bydd pawb yn neud e, ond mae'n digon o cymorth i chi allan yn fyna, fe eisiau chi actually mynd allan i ffeindio fe, a mae fyna, dwi ddim yn anodd i'w gael, mae'r cymorth, mae pobl eisiau helpu chi, maen nhw ddim yn judge chi, maen nhw ddim yn edrych lawr yna ti. Oedd ganddo fi ddim profiad busnes o gwbl, oedd pobl yn siarad am, oedd ni'n gweld fideos maen nhw sôn am, all these fancy terms, oedd ni ganddo ddim clem fe nhw sôn am, ond chi ddim yn mewn i'r business meetings yma, dal efo ddim clem, ond maen nhw ddim yn edrych lawr ohono ti, os maen nhw'n trafod geiriau fel profit, gross margins, pethau fel yna sy'n actually oedd rhaid i fi dysgu. Wel, lot o pobl ddim wedi glywed am rein o blaen. Dych chi ddim yn arbennig chi'n os dych chi'n yr un sefyllfa a hynny. Felly, jyst bach o hyder i mynd at y pobl yma i cael y help a chi bydd teimlo'n gret ar ôl. A syniad da, ti'n amlwg yn credu yn efo ti'n gwybod bod yna angen amdano fo, mae hynna'n help hefyd i roed y push ymlaen. Ydy, mae'n helpu bod pobl yn credu yn y busnes ti hefyd. Be oedd y peth anodda ti'n meddwl ti wedi gorfod dysgu neu oeddech chi'n gorfod wneud ar y dechrau i gychwyn y busnes yma? Meddwl am enw. Gather fi'r syniad gret yma, ni'n gen i designs pwyllio ni eisiau ar actual product, ond oedd yn cymryd fi'n absolutely ages i meddwl am enw dda. A i bod yn dig, I can't even claim it. O'n i'n gweithio gyda merchodd yn neud graphics fi, ac o'n i'n adrodd yn be oedd product ag ati. O'n i'n sôn am be oedd hi'n dweud beth yw'r enw, cos oedd rhaid hi creu logo amdano fe. A ni'n dweud, wel, problem is, gen i ddim enw amdano fe. So, i bod yn deg, o'n i'n gweithio gyda hi a thi wedi dod lan gyda cwpl o syniadau, o'n i'n gweithio off cwpl o'n nhw, so I can't fully claim it anffodus. Fe rai chdi gofio hynna. A wedyn, oeddech chdi'n sôn bod chdi wedi gwneud ymchwil a bod na ddim byd dros y byd. Wyt ti wedi gallu marchnata dy hun felly dros y byd? So, i bod yn dig, ti'n sôn am hwnna, dwi ond newydd nawr, just o'r oethros hwn, di dechrau gwerthu'n ar dros y byd, mae wedi bod yn strictly UK only am y blwyddyn cyntaf, is i troi'n un blwyddyn yn y busnes wythnos diwetha, so fi'n teimlo fel nawr, fi wedi cael blwyddyn allan o'r ffordd, fi'n teimlo fel nawr, dwi eisiau marchnata fe dros y byd, ond i bod yn dig, yn y blwyddyn cyntaf yna, ond i bawb fi ddim yn dweud yn clear ar y website, dwi'n i ddim yn gwerthu ar dros y byd, o'n i'n cael lot o pobl yn cysylltu fi, yn wedig ar Instagram, dyna lle fi'n marchnata nhw mwyaf, yn dweud, oh my god, mae gen i'r problem yma, sut lle cael nhw. A o'n i'n dweud yn dweud i'r problem yma, os ti'n digon hapus i talu bach extra am y shipping, dwi'n digon barod i anfon nhw allan i ti, ond nawr mae sefyllfa nawr, fi'n anfon nhw draws y byd, so mae'r opportunity yna di agor lan yn worldwide. A sut deimlad ydi o gweld y syniad yma yn datblygu? Mae'n mental. Ni'n cofio tro gyntaf, rhywun wedi cysylltu a fi dros y pond yn Dubai. Ac o'n nhw'n cysylltu fi, dweud, dwi'n chwarae rygbi allan fyna, am y tîm, mae ganddo ni tîm llawn allan yna, mae yna loads o'n i efo'r problem. Ni'n meddwl, oh my god, maen nhw wedi gweld y busnes, maen nhw eisiau'r product, a maen nhw eisiau prynu fe allan fyna. Mae'n credu, well, mae'n eye-opening really, meddwl, mae'n actual business yma'n actually mynd rhywle. A pa gyngor sa'ch chi'n rhoi i rywun ifanc sy'n eisiau dechrau busnes i hun, efallai bod gen nhw syniad, maen nhw'n teimlo'n gry dros fo? Just mynd ati, just chwilio am y help sydd ar Business Wales a just mynd ati. O'n i absolutely cwympo mewn i fe, fel o'n i dweud, stym profiad busnes gen i, o'n i'n marfer yn dysgu bod yn athro am afr corff, dyna lle o'n i'n mynd lawr yn fy mywyd i. A nes i just cwympo mewn i fe, fi'n mor hapus fi wedi wneud, chi'n bos i chi'n dewis ori i chi'n gweithio dros i chi'n, i helpu dy hun. So fi'n credu, mae'n apelio ar lot o pobl, ond unig peth mae pobl angen yw'r push yna, just i ffeindio'r help, siarad, eist lawr gyda rhywun, mae yna digon o help allan gyda pobl, ond wedyn o'r pobl sydd wedi sefydlu busnes i hun, mae nhw wedi cael lot o help ar y ddechrau, so maen nhw'n digon parod i roi help yna nhw. Wel, pob lwc i chdi efo bob dim. Diolch yn fawr. Diolch am y sgwrs. Dim problem, diolch ti. Diolch. Cofio wrando ar benod 5 pan fyddai'n siarad am frand a sut i greu un, a paid anghofio cysylltu efo ni. I gysylltu efo ni, hoffa a dilynna ni ar Facebook, Twitter ac Instagram. Anfona neges ata ni a fydd un o'r tîm yn cysylltu nôl efo chdi.
Ffonia'r linell gymorth ar dim 3000 60 3000. Defnyddia sgwrsio byw neu live chat ar wefan Busnes Cymru, neu e-bostio ni ar bigideas@gov.wales.